Apati pamekas bunuh diri, wiwilanipun wantah sangkaning nenten wenten kapercayan angga sane kaduenang pamekas sane nibenin angga pelajar. Ulapati saking sisia sekolah akehan wantah sangkaning konsep diri sane kaduenang durung karesepang becik. Kawentenan ulah pati pamekas bunuh diri ring angga pelajar kajantenang akeh kapanggihin ring pungkuran puniki. Parindikan puniki majanten banget kapariselselang. Akademisi Agung Wisnu Wibowo maosang, kawentenan ulah pati pamekas bunuh diri wantah sangkaning nenten wenten kapercayan angga sane kaduenang sisia sekolah. Sisia inucap durung prasida midabdabin angga sane ketah kabaosang konsep diri. Mapaiketan ring konsep diri punika, wiwilanipun wantah akeh sakadi ring kawentenan palemahan utawi lingkungan, wiadin mawit saking padewekanipun. Ring baga pendidikan, utaminipun pendidikan formal, parisolah sisia patut kapidabdabin becik. Yening ring pendidikan non formal, keluarga wiadin krama madue amongan ageng midabdabin anak alitipun, santukan galahipun majanten akehan ring jero soang-soang. Keluarga patut sane kapertama numbuhang konsep diri ring para sisia. Konsep diri inucap wantah mawit saking pamikolih saking sekolah, keluarga wiadin krama. Parindikan sane patut kalaksanayang sekolah midabdabin kurikulumipun. Ring kurikulum warsa 2013, pendidikan karakter banget kautamayang. Yening krama wantah pinaka evaluator, sane nyelehin wiadin nureksain parisolahipun. Wewidangan palemahan puniki ageng pisan pawasanaipun ri sajeroning ngardi palemahan sane prasida nguah parisolah anak alit mangda sayan becik. Kalau saya memandang dari segi pendidikan, nah, bunuh diri ini sendiri kan seperti yang saya bilang tadi, itu dikarenakan belum kuatnya konsep diri yang dimiliki oleh siswa atau pelajar itu sendiri. Nah, dari sisi pendidikan kan ada dua faktor, dari pendidikan formal dan non formal. Pendidikan formal sendiri kalau saya pandang dari pihak sekolah, mungkin bisa jadi bunuh diri itu diakibatkan oleh penanaman konsep diri atau karakter diri yang dimiliki oleh siswa itu belum kuat dalam kegiatan pendidikan di sekolah. Baik itu pendidikan di luar kelas maupun pendidikan di dalam kelas. Nah, kalau saya memandang dari segi pendidikan non formal dari pihak keluarga maupun masyarakat, ini sebenarnya sangat penting memegang peran dalam pembentukan konsep diri siswa. Kenapa? Karena sebenarnya sebagian besar waktu siswa itu dihabiskan dengan berinteraksi dengan siswa maupun dengan keluarga. Apalagi keluarga merupakan unit pertama yang menanamkan konsep diri pada siswa. Jadi, sebenarnya konsep diri pada siswa itu sendiri merupakan hasil sinergi hubungan dari sekolah, masyarakat, dan keluarga. Siosan ring panyarengan angga sekolah wiadin krama, kawentenan keluarga taler dahat mabuat. Keluarga madue amongan ageng ngicen tuntunan ring parisolah pianak-pianakipun. Agung Ria, Bali TV.